Ukuba ubuyile ecaweni, le cawa siyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, le cawa siyenzele wena ingakumbi. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena yindawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Sithabatha ithuba sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo. Sibulisa kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuzo. Igama lam ndinguSihle Bonani, andiyabudedwa ndiyamlala umkhosi. Bawo, masibulise kuye wonke ke umntu osibukeleyo, koomama, ootata, oobhuti nakoosisi, nakubo oontanga. Ndingelihle lombukeli wethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Igama lam ke ndinguAnele Lowakamnguni. Sithemba ukuthi uzohlala nathi de kufikelele ala xesha lokuthi siphume kwicawa yabantu abangacawiyo. Ke bawo, sisondela bawo ekupheleni kwesizini. Bawo. Sikusondela ekupheleni kwesizini bawo. Abantu ke mabagiyarishe. Asivule inkonzo yanamhlanje ngomthandazo. Bawo, masithandaze. Yise wenkosi yethu nguYesu Kristu, Thixo wethu, Thixo onamandla amakhulu, Thixo wookhokho bethu, Thixo wabazali bethu. Ekuseni okanye ekuhlweni nje, Thixo wethu olungileyo, siza phambi kobuso bakho, Thixo wethu olungileyo. Sibulela, Thixo wethu, iinceba zakho, Thixo wethu onamandla amakhulu. Sibulela, Thixo wethu, ukulondolozwa nguwe. Sibulela, Thixo wethu, ukuthandwa nguwe, Thixo onamandla amakhulu. Ewe, Thixo wethu olungileyo, ndiswele imilomo, Thixo wethu olungileyo, yokubulela imbatho yakho entle, Thixo wethu olungileyo. Undithwele, Thixo wethu olungileyo, ekudeni bobusuku. Thixo wethu olungileyo, wandithwala ekudeni bemini. Thixo wethu olungileyo, kwazothi kwangoku, Thixo wethu olungileyo. Kwaye Thixo wethu olungileyo, siyakholwa, Thixo wethu olungileyo, kwaye ndiyayazi ukuthi uza kundithwala, Thixo wethu olungileyo, nakwixesha elizayo, Thixo wethu olungileyo. Undithwala, Thixo wethu olungileyo, sendingenzi kakuhle, Thixo wethu olungileyo. Undithwala, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, ihambo yam ikukhanyela, Thixo wethu olungileyo. Undithwala, Thixo wethu olungileyo, sendisenza ngokwentando yam, Thixo wethu olungileyo. Kodwa Thixo wethu, inceba yakho engunaphakade, Thixo wethu olungileyo, imane ilanda futhi emkhondweni wethu, Thixo wethu olungileyo. Thixo, ndibulela ke, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu ezonceba, Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu olungileyo, sicela imvume yokusondela kuwe, Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu olungileyo, sicela imvume, Thixo onamandla amakhulu, yokusondela kwingcwele yengcwele yakho, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Mhlawumbi, Thixo wethu olungileyo, xa sinongena, Thixo wethu olungileyo, singayicelanga imvume, Thixo wethu olungileyo, mhlawumbi singalama, Thixo wethu olungileyo, ngoba Thixo wethu olungileyo, ubungcwele bakho, Thixo wethu olungileyo, abusifanelanga thina, Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu olungileyo, sicela, Thixo wethu olungileyo, imvume yokuncokola nawe, Thixo wethu olungileyo, sikubalisele, Thixo wethu olungileyo, ngemini yethu, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Sicela, Thixo wethu, imvume yokuncokola nawe, Thixo wethu olungileyo, sicele oko kunqwenelwa intliziyo yethu, Thixo wethu olungileyo. Sondela, Thixo wethu olungileyo, ngoba unguThixo ovayo wena, Thixo onamandla amakhulu, unguThixo omamelayo, sakucela kuwe, Thixo wethu olungileyo. Kwaye unguThixo, Thixo wethu ophendulayo, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Uba kufuneka usolule isandla sakho, uyasolula, Thixo wethu olungileyo. Sinelo themba ke, Thixo wethu olungileyo, sisiza kuwe. Singabheka phi na, Thixo, xa singenokubheka kuwe, Thixo onamandla amakhulu? Singakhala phi na, Thixo, xa singenokukhala kuwe? Kaloku, Thixo wethu olungileyo, elizwi lakho, Thixo wethu olungileyo, uthi wena masize kuwe, Thixo wethu olungileyo, usikhathalele, Thixo onamandla amakhulu. Siza ke, Thixo wethu olungileyo, nemithwalo yethu. Siza, Thixo wethu olungileyo, namakhaya ethu, Thixo wethu olungileyo. Siza, Thixo wethu olungileyo, nokuswela imisebenzi, Thixo wethu olungileyo. Siza, Thixo wethu olungileyo, nabantwana baswela imbeko, Thixo wethu olungileyo. Siza, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, nokusetyenziswa kweziyobisi, Thixo wethu olungileyo. Siza, Thixo wethu olungileyo, nokubulawa kwabantu njengohluthu, Thixo wethu namandla amakhulu. Siza, Thixo wethu olungileyo, phakathi kwezinto ezingalungiyo emhlabeni, Thixo wethu namandla amakhulu. Sizinyusela kuwe, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Siza, Thixo wethu olungileyo, sizowubeka umkhonzi wakho, Thixo wethu olungileyo, ezosityisa ilizwi, Thixo namandla ethu, Thixo namandla onke. Siza, Thixo wethu olungileyo, silungise okanye lungisa imihlaba yethu, Thixo wethu olungileyo, ithi imbewu xa isiwa, Thixo wethu olungileyo, iwe, Thixo wethu olungileyo, kwimihlaba elungileyo, Thixo namandla amakhulu, kwenzela ukuthi, Thixo wethu olungileyo, kwenzela ukuthi, Thixo namandla amakhulu, xa kufike ixesha, Thixo wethu olungileyo, unamandla amakhulu, lokuthi libuyele kuwe ilizwi, Thixo namandla amakhulu, Thixo namandla amakhulu, izalisekisa la lizwi lithi kubana alibuyeli kuwe lilambatha, Thixo namandla amakhulu, noba mnye, Thixo wethu olungileyo, umphefumlo oluvileyo, Thixo wethu olungileyo, walenza ilizwi lakho. Siyabulela thina, Thixo wethu olungileyo, ungekazenzi ezo zinto, ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. ke usandula ukusijoyina, siyakwamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Ufika kamnandi xa sisanda kuyivula le nkonzo. Ngoko ke siyakwamkela. Phambi koba ke siqhubekekele phambili, Ewe bawo. Ungasenza umbulelo bawo kumntu oye wathi wanikela. Ewe bawo. Abantu abasubscribeayo siyabulela kakhulu, ngaphandle kwenu noko le nkqubo ibingasiqhubekekela phambili, kodwa sibona abantu abantu besithi gqolo becofa subscribe. Ngoko ke ithi loo nto nathi masiqhubeke senze okwethu. Kwethu. Kodwa ke uba ukanikeli, siyacela cofe usubscribe. Subscribe. Uba ukamcofi, uze ke ucofe no-like, ngoba noko sekulithuba siku-episode number 39 okubukela kule season. Ngoko ithi loo nto uyayithanda le nkqubo, cofa like. Like. Enkosi, enkosi. Uqhubeke ke nomane uxelela abantu into yokuba icawe yabantu abangacawiyo yaqala rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu. Esihlanu. Bawo, sizawuya emazweni ke ngoku, sizawudibana phi nabantu abasilindileyo? Bawo, sicela abantu basilinde kule ncwadi yokuqala yeGenesis, isahluko 58, kulaa vesi 28. Awananto, awananto. Awananto. Genesis chapter 50 verse 20 emveni kwale ngoma. Phezulu mama, songena kanjani? Phezulu mama, songena kanjani? Mama, songena kanjani? Mama, songena kanjani? Mama, songena kanjani? Mama, thina songena kanjani? Mama, songena kanjani? Masifumane ilizwi lethu ke lanamhlanje libhaliwe kwincwadi yeGenesis ngesahluko sama-50 sisiya kwivesi ya-20 phantsi kwesihloko esithi ukungcwatywa kukaYakobi nokufa kukaYosefu. Genesis 50 verse 20, ukungcwatywa kukaYakobi nokufa kukaYosefu. Sawuqala ke phaa ku-15. Ke kaloku abakhuluwa bakaYosefu babona ukuba uyise wabo ufile, bathi, aze uYosefu uyakusitshutshisa na, abubuyisele kanye nakuthi bonke ububi esimenzele bona. Bathumela kuYosefu besithi, uyihlo wayolela phambi kokufa kwakhe wathi, notsho kuYosefu ukuthi, khawuluxolele ukreqo lwabakhuluwa bakho nesono sabo sokuba bakwenze into embi. Ngoko khawuxolele ukreqo lwabakhonzi boThixo woyihlo. Walila uYosefu ekuthetheni kwabo. Baya nabakhuluwa bakhe baziphosa phambi kwakhe. Bathi, Yabona, singabakhonzi bakho. Wathi uYosefu, Musani ukoyika, ndisesikhundleni sikaThixo yini na? Nina nacinga ububi ngam, yena uThixo wacinga okulungileyo, ukuze kuthi, njengoko kwenzekileyo namhla, kusinde abantu abaninzi. Ngoko musani ukoyika, ndonondla nina nentsapho yenu. Wabathuthuzela ke, wathetha kakuhle nabo. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Siyakuthuma. Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Si ku-Exodus, yeah, sikwi-Genesis, Genesis 50 verse 20. Nina nacinga ububi ngam, ke yena uThixo wacinga okulungileyo. Ke bawo, ndiyacinga kwalapha kule inkqubo yecawa yabantu abangacawiyo sasikhe saya eDothana. Ngoku ingangathi siqukumbela olaa hambo lwalusiya eDothana, ngoba yonke into enesiqalo kumele ibe nesiphelo. Yonke into oyenzayo izaba nemiphumela yayo. Sifikelela kuloo nto. Athi amaZulu sifikelela kwangqingetshe. Ngoku izinto ezazisenzwe kudala abantu becinga bakleva kunabanye abantu ziyabuya ngoku, and umntu into awayenzile izawuhlala kuye. Bantwana bahle bakaThixo, aba bantu abakhuluwa bakaYosefu, ngoku uyise uYakobi akasekho, umntu ebeyibridge phakathi kwabo kwakunye nomntu ababemgxothile, bemgxotha ngokumthengisa kuma-Ishmayeli ngelo xesha. Bantwana bahle bakaThixo, kuba bedinwe sisiphiwo sakhe. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku wawungabikho uyise, uthi qatha into yokuba lo mntu sasimthengisile. Bantwana bahle bakaThixo, thina besizimele ngoYakobi, kunjalo nje ebengakwazi lo mntu into yokuba angenzani, kuba unxulumelwano lwakhe noyise lwalulukhulu, kunjalo nje babevana ngendlela engummangaliso. Ngoko ukufikelela kuthi ngoku ubawo akasekho, kunjalo nje noYosefu lo ingathi waba yinto enkulu eyiphutha. Bantwana bahle bakaThixo, emveni kokuba wathathwa entolongweni nguFaro, engumntu okwazi ukucalula amaphupha. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba abantu bayakwazi ukucinga ububi ngawe, bacinga into yokuba baza kuthengisa, kunjalo nje awuzuba yinto yanto. AsikuThixo acinge okulungileyo. Bantwana bahle bakaThixo, wathathwa lo mfo ngoba uFaro wayixakwe ngamaphupha. Bantwana bahle bakaThixo, kwakho umfo othi kukho umntu phaa entolongweni oyekwazi ukusicalulela namaphupha ethu. Bantwana bahle bakaThixo, khawuhambe uyothatha yena. Wamthatha lo mfo, wafika wenza le nto ibixeliwe. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo uyakwazi ukukuthatha akubeke kwindawo engangathi kungcutheka, kanti ukulungiselela indlela uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, wathathwa lo mfo wasuswa entolongweni, wahlala ecaleni kwesihlalo sikakumkani. Bantwana bahle bakaThixo, yafika indlala kwaSirayeli. Bantwana bahle bakaThixo, ngendlela eyayiboniwe ephupheni, wabaleka uYakobi, ebaleka nonyana bakhe. Bantwana bahle bakaThixo, xa efika kule ndawo udibana nonyana wakhe ebecinga ufile. Ngenxa yokuthengiswa kwakhe wafika indawo kayise seyilungisiwe. Xa efika uYakobi efika kwelamaYiphutha, ngoba xa ufika ungumntu ocelayo uzawuthathwa wenziwe isicaka. Kodwa ngenxa yokuba kwathengiswa uYosefu kuqala, indawo kayise uSirayeli yafika ihleli kakuhle. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko abantu bakaSirayeli okanye oonyana bakaSirayeli baphila kamnandi kwilizwe lokuhambela. Kodwa yona le nto ilityala Into engaboliyo, bantwana bahle bakaThixo, yona le nto ingumvandedwa, bantwana bahle bakaThixo. Kungangathi kuhle ngokokubonakala kwezinto, kodwa umvandedwa uzamane ekrwecegxeni esithi lo mntu umane kwenzela izinto ezintle, uyayazi kaloku wena into yoba wamenza ntoni. Lo mntu umane usithi ngumntakwenu, kunjalo nje ube negugu ngaye, uyamazi into yokuba wakhe wamngcatsha ngaphambili, bantwana bahle bakaThixo. Ngoba kakade nangoku bakhona abantu emakhayeni ethu, bantwana bahle bakaThixo, bahlale bancume kunye nawe, bantwana bahle bakaThixo, kanti emva kwakho zikhona izinto abazenzayo, bantwana bahle bakaThixo. Umane uququbuyelela ubanceda wena, kodwa bona emva kwakho zikhona izinto abazenzayo, bantwana bahle bakaThixo. Ngoba abantu bayabucinga ububi ngomnye umntu, bantwana bahle bakaThixo, kodwa loo nto ayithi uThixo ucinga ububi naye. Mhlawumbi bazalwane uyayazi kule ndawo kuyo ikhaya lakho lime ngawe nangoku, bantwana bahle bakaThixo, bakuxakeka abantu babalekela kuwe, kunjalo nje bazawubuza kuwe ingcebiso, kodwa kuthi kwawulunga baqale bakuxelele into yokuba wena umncinci kangakanani okanye awubalulekanga kangakanani, ngubani nobani obalulekileyo. Ngamanye amaxesha babengathi baza kulahlela nangaphandle, bantwana bahle bakaThixo. Abantu bacinga ububi ngawe, kodwa uThixo akacingi yena ngokani kanjalo. Ngoku bangangathi mhlawumbi abantu libakhona ithuba lokuba kufuneke baphume lubala bazichaze izinto abakhe bazenza, bantwana bahle bakaThixo. Abanye mhlawumbi aba bantu asiyichazela yonke into abayenzayo, nangoku bazimela ngoyise, ngoba abantu sele besiza bezocela uxolo, abafuni ukuzithetha izinto zabo, baza bazimela ngoyise. Wayethe utata endaweni yokuba bathi Yosefu sizocela uxolo mfokabawo, kodwa bazimela ngoyise ongekhoyo, bantwana bahle bakaThixo. Ibangangathi umntu xa isondela kuwe mfokamnguni, uyayazi into kabawo, into yokuba sizalwa kunye, endaweni yokuba umntu achaze into yokuba ndizokucela uxolo ngento endakhe ndayenza ngaphambili, bathi uthe utata uzibaxelele abakhuluwa bakho, bantwana bahle bakaThixo. Ngoba umntu ocinge ububi ngawe, bantwana bahle bakaThixo, uhleli nje uzafuna ukuyiquma into wakhe wayenza ngaphambili, kodwa into mawuyazi uThixo ucinga okulungileyo ngawe. Zilapho ngoku uThixo ucinga okulungileyo ngawe. Manisithi hayi mani, abantu kutheni benganifuni kangaka, kutheni abantu kwindawo yonke endikuyo, bantwana bahle bakaThixo, bayandijikela, kunjalo nje bayandinyevulela, kodwa namhlanje sizothi uThixo ucinga okulungileyo ngawe, bantwana bahle bakaThixo. Uba ngaya kule indawo, uba ngafumana lo umsebenzi, kukho umntu ohleli nje ozawuthetha into yakhe yenzeka kuwe ngaphambili, uphela umsebenzi ube wena ungayiqondi into yokuba kukho umntu othethileyo ngawe, uyive selixesha lihambile, umane usithi oh ilishwa lam, abantu bacinga ububi ngawe, kodwa uThixo ucinga okulungileyo ngawe. Sizokusondela kuloo ndawo, bantwana bahle bakaThixo, xa sele nonyaka lo seluphela, bantwana bahle bakaThixo, umane ujonga izinto ezihambe kakubi zisenziwa ngabantu, umane ujonga, umane usithi bendicinga into yokuba nobani sizitshomi, kunjalo nje bendicinga into yokuba sisondelene, kanti ucinga ububi ngam, kodwa namhlanje sizokuxelela uThixo ucinga okulungileyo ngawe. Utsho ngoku, ningacingi into yokuba mna ndizawubuyisa ububi benu ndifane nani, bantwana bahle bakaThixo, ngoba into embi eyawusenza sifane naba bakhuluwa bakaYosefu kukwenza laa nto babeyenzile, ngoba uThixo akunika okulungileyo, ayithi loo nto wena buyisa ububi kwabanye abantu, ngoba uThixo ngobubi obenziwe ngabantu uThixo uye walunga kuwe, bantwana bahle bakaThixo. Ukulunga kukaThixo makubonakale kwimpindezelo olibuyisayo, ubuyise uthando lukaThixo, bantwana bathi bakaThixo, ngoba uThixo ucinga okulungileyo yena ngawe. Awu Nkosi yam. Sizokucenga nabantu, sizokucengana nabantu abaqinezelwayo, sizokucenga abantu abaphethwe kakubi ngabantu abasondele kubo, bantwana abahle bakaThixo. Sizokucenga abantu abathi behleli bathi andinqweneli nokuhlala apha ekhaya, kodwa ndibethwe ziimeko, akukho nto ndinayo. Abantu balapha abafuni into yokuba ndicinge kakuhle, kunjalo nje izinto ezithethwa ndim zihleli nje ziyanyathelwa zona, ngoba abantu bacinga kakubi ngawe. Kodwa namhlanje sizothi uThixo ucinga okulungileyo ngawe. Nangabazalwane, kwizinto zonke esiphantsi kwazo singamlahli uThixo, bantwana abahle bakaThixo. Ewe kona kunzima, kunjalo nje, ewe kona kubuhlungu, kunjalo nje ngamanye amathuba amaninzi uzaba ngathi uwedwa kule nto okuyo, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa namhlanje sizokucenga into yokuba ungalibali uThixo ungakwicala lakho, ngakwicala lwakho Thixo. Singayilibali loo nto, bantwana abahle bakaThixo. Abantu bangakufaka edakeni, kodwa uThixo ngumntu onyula abantu eludakeni. Bantwana abahle, abantu bangakufaka etrongweni, kodwa uThixo ngumntu okhupha abantu bengenabheli etrongweni. Bantwana abahle bakaThixo, abantu bangakubiza ngamagama, kodwa uThixo nguye okwaziyo ukuthetha nabantu bakhe, ababonise into yokuba mna ndakwazi kwasesizalweni into yokuba ngale mini nguwe ozawubangela abantu bakowenu aba bakucinezelayo namhlanje bazawukhululeka okanye bazawuphatheka kakuhle ezweni lokuhambela ngenxa yakho, kodwa bebekujongele phantsi. Ngoku namhlanje ekujongeleni kwakho phantsi sizothi uThixo sele kunjalo ujonge okulungileyo kuwe ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Siza kuwe ke ngoku bawo. Ewe bawo, ewe bawo. Nina nacinga ububi ngam. Ke yena uYehova wacinga okulungileyo. Ingathi bawo silapho. Ewe bawo. Namhlanje. Bawo ndinqwenela ke ukuyiqala apha le nto. Ewe nkosi yam. Xa ulandelwa bububi ude ucinge uba ewe bawo uqalekisiwe uthi. Eyi. Mhlawumbi nalo mzalwane uthetha le nto. Laa nto wayeyiboniswe ephupheni. Ewe bawo. Yayingangathi yinto engazukwenzeka. Ewe nkosi yam. Ngoba ungcatshwa ligazi lakhe. Hey bawo. Igazi lakhe limthengise. Athi sengangathi uyayixolela loo nto. Kufike umuntu ongumama abangela ukuthi ophoseke ejele. Nalapho kuvuke izilonda zakudala nokuba iziganeko azifani. Ewe bawo. Kodwa xa uhleli uzicingela esinye isiganeko sithunuke esinye esibe ngathi siyaphola. Thini Thixo undiyekele mna nkosi yam. Kutheni zonke izinto ezimbi zehlela mna? Hey nkosi yam. Lo mzalwane ke ulapha ngoku ejele, sengangathi nalapha ejele uphila kamnandi. Hey nkosi yam. Ulibele izinto ezimehlele izolo. Ubizwa ke ezihlelele kamnandi azokulawula amaphupha. Hey nkosi yam. Abantwana bahle bedinga emveni banani ewalawulile amaphupha athi kubana kulo mfo uze undikhumbule. Phofu etshilo kulo mfo ukuthi nakule ndawo ndikuyo andenzanga nto. Hey, ngoba umhlawumbi isono sethu okanye isono salo mzalwane kungenzi into kakade. Abantwana bahle bedinga ezibona ethengiswa ngabantakwabo kungenzi into. Abantwana bahle bedinga ezibona ephoswe entolongweni kungenzi into. Unkosikazi walokumkani bantwana bakhe bedinga ngoku simbona elapha ejele nalapha ejele bantwana bakhe bedinga athi bana uzundikhumbule. Yahamba iminyaka wacinga bana uThixo umlibele, kanti uThixo uyasebenza ecaleni. Bantwana bakhe bedinga ngoba thina sisebenza kwindawo esibonwa kuyo, kanti uThixo yena uyasebenza emveni bana sisebenza thina. Bantwana bakhe bedinga asebenze ebusuku xa abantu bantwana bakhe bedinga besithi bagqibile ngawe, asebenze uThixo ngoba iingcinga zikaThixo ziphakamile mosi ngathi. Bantwana bakhe bedinga into endizama ukuyithetha, bantwana bakhe bedinga umhlawumbi nawe, bantwana bakhe bedinga ilishwa lehla phezu kwelinye. Bantwana bakhe bedinga uThixo uphuma kulena ingxaki ungene kulena, uthi khebevu okomzuzwana uphinde ungene kwenye. uThixo usanda ukuthi tshini wandiweza, uThixo uphinde kuvele enye ingxaki. Bantwana bakhe bedinga uthi bana uThixo akandithandi ngoba bantwana bakhe bedinga xa ingxaki zikwambethe umhlawumbi neentshaba zide zibuze uphina noThixo umthandazayo. Bantwana bakhe bedinga kanti uThixo yena uyalungisa emveni koko. Ngoku simbona apha bantwana bakhe bedinga abo bazalwane bengabuzwanga mntu. Bantwana bakhe bedinga isazela sityabona ngoba ungayenza into emntwini uhleke naye. Bantwana bakhe bedinga kodwa likhona ixesha apha isazela siza kukhumbuza khona. Mhlawumbi wena sowungafuni ukuyikhumbula le nto. Bantwana bakhe bedinga ngoba Kumnandi kwaba bazalwana, babona nendlela uYosefu abaphethe ngayo, kodwa abayilibelanga into bebeyenza izolo. Bantu badinga umhlambi umngcikivi wakho angayenza, bantu badinga into, kodwa bantu badinga onwabe azomkela uxolo, bantu badinga umhlambi ukuphindezela kwakho, bantu badinga umhlambi, bantu badinga isazela sakhe, impindezelo yakhe, bantu badinga umhlambi, bantu badinga injongo yesono okanye injongo, bantu badinga yesihogo sisazela somntu, bantu badinga umhlambi asizukuya esihogweni, kodwa isazela sakho izaba sisihogo sakho sikungcungcuthekise. Utshiso ufuna uhlangana nabantu, sithi isazela sakho suke ebantwini ngoku, uthi bana sawufuna uba wedwa, sithi sazelakho hamba uhlangana nabantu. Bantu bedinga, kodwa lo mzalwane emveni bana bezile kuye wasuka walila ngoba yena akacingi into ngabo. Bantu bedinga uthathe imithwalo yakhe wayiphosa kuThixo, uThixo ke okhathalayo ngemithwalo yethu, umbe ephendula esithi ninaba ninabo nacinga okubi ngam, uYehova yena wacinga okuhle. Iintshaba zakho zingacinga okubi zona ngawo, kodwa abantu bedinga inceba kaThixo ileli apho yona kule ndawo baza kufaka kuyo. Inceba kaThixo ileli apho, umane kukhupha uThixo kwindawo abakufaka kuzo, kwiingcinga abakufaka kuzo, akukhupha uThixo emihadini abantu bedinga abakufaka kuyo, amane kukhupha uThixo aveze nje intwanana yecebo. Abantu bedinga umane usithi ayiwanda niphumele njani, kanti uYehova uneengcinga eziphakamileyo ngawe. uYehova uneengcinga eziphakamileyo. Uthi bantu bedinga bewabopha amayelenqe bengalali, bantu bedinga usukulale wena ngoba uyayazi uYehova ucinga bantu bedinga okuphakamileyo ngawe. Abantu bangakudonsela ezantsi, uYehova yena uyakunyusa. Bantu bedinga bona, bantu bedinga besebenzisa amandla, umhlambi u50 kg wamandla, uYehova usebenzisa u51 kg ukunyusa yena. Bantu bedinga bangakunyathela abantu, bantu bedinga uYehova yena uyakuphakamisa. Bantu bedinga umhlawumbi nawe uzibona ngathi usekoneni. Bantu bedinga ndifuna ukuxelela kule kona ukuyo uYehova uThixo ukhona kule kona ukuye. Khangela, bantu bedinga uYobhi naye, bantu bedinga iintshaba zicinga ubana zimgqibile, kanti uYehova ikhona into ayibekileyo. Bantu bedinga athi uYobhi, ndiyawazi umhlawuleli uyosukame ethulini lehlabathi ngoba uyayazi iingcinga zikaYehova ziphakamile ngaye. Bantu ndifuna ukuthi noba ubusowufuna umncama uThixo, nokubana ubusowusithi ayikho nto ndiyincakameleyo kulo Thixo, kodwa uYehova uneengcinga eziphakamileyo ngawe. Abantu bangahlekisa bona, bantu badinga usemnandi kubo, abantu bangazithetha izinto bazenze izinto bakungcikive ngendlela abathanda ngayo. Umhlawumbi umama uHana angayingqina kakuhle loo nto, abantu behlekisa ngaye, bantu bedinga besithi akazali umama uHana, besitha izinto abafuna ukuzithetha, bezenza izinto abafuna ukuzithetha, ngoba iintshaba xa zihlekisa ngawe, bantu bedinga okanye xa zicinga obubi ngawe, bantu bedinga nabantwana aba, bantu bedinga bakwenza into yohlekisa, bantu bedinga ngoba kwakungekho nomntana lona, bantu bedinga ufuna ukuba ngumama uHana, bantu bedinga ngoba ekhayeni kuthethwa ngaye, bantu bedinga esitratweni kuthethwa ngaye, kanti uYehova uneengcinga eziphakamileyo ngaye. Bantu bedinga noDavide mosi, bantu bedinga abantu bembekela bucala uDavide, kanti uYehova uneengcinga eziphakamileyo. Umhlawumbi kunye kuyavuyeka okanye kulungile, bantu bedinga ukubekelwa ecaleni kwenzela ukuthi uYehova azozibonakalisa ukuthi uneengcinga eziphakamileyo. uKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo. Ewe bawo. Ngokuya ke andisenza ikhemist. Ewe bawo. Sasiba extended 2. Lecturer yethu yayingu-Miss Chaka. Bona ke akukho lula into yokuba upaswe laa course yethu. Ewe. Kodwa kuye kuthi abantu abapasayo bacingile yokuba baphucukile kunabanye. Miss Chaka ndiyacinga ke into yokuba wayebona loo nto injalo. Wayinento ebungcebiso ethi yigade indlela omphatha ngayo umntu ongenzi kakuhle namhlanje kule ikhosi uyenzayo, ngoba kungenzeka into yokuba ayilahle ngenxa yobunzima bayo, ahambe ayokwenza i-HR. Yho. Aphume kuqala kunawapha ayophangela kwa-HR. Xa uphuma wena udibane naye ekwa-HR athi nanku lo mfo wayemngcikiva ndisenza ichemistry, ndade ndayilahla ngenxa yokungcikivwa nguye, ngoku nanku ikamva lakhe lisesandleni sam. Ngoko into oyenzayo emntwini ndiqaphele into yoba kusenokwenzeka ingapheleli apha. Abazalwane aba okanye abakhuluwa bakaYosefu bakuloo nto ngoku. Umntu owayemngcikiva esemncinci ngoku ubomi bakhe buxhomekeke okanye ubomi babo buxhomekeke kulaa mntu babemngcikiva. Abantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi sisondela nakubantu abangcikiva abanye abantu. Mfokamnguni, mhlawumbi sisondela kubantu abacinezela abanye abantu kuba becinga into yokuba le ndawo bakuyo ngalo mzuzu yindawo ebalulekileyo, kunjalo nje iphucukile kunabanye abantu. Bantwana abahle bakaThixo, siza kwabo bantu. Wena mntu ongcikiva omnye umntu, le nto ucinga into yokuba lo mntu uyiyo ngeli xesha uThixo ucinga ngaphaya. Yiqaphele into yokuba ngubani lo umngcikivayo, bantwana abahle bakaThixo, ngoba kusenokwenzeka into yokuba ungcikiva umntu kaThixo. Bantwana abahle bakaThixo, kakade abantu abangcikivwayo ngabantu abahleli nje baphiwe nguThixo. Bantwana abahle bakaThixo, umntu ongenamsebenzi akajongelwa ntweni. Bantwana abahle bakaThixo, lo mntu ofuna ubulala isiphiwo sakhe kusenokwenzeka ngumntu kaThixo. Bantwana abahle bakaThixo, ngoko awulazi inyawo lakho lizawuphelela phi ngaphambili. Yijonge into oyenza emntwini. Bantwana abahle bakaThixo, siza kubantu abangcikiva abantu. Bantwana abahle bakaThixo, ungangcikivi umntu ongamaziyo into yokuba uThixo ucinga ntoni ngaye. Bantwana abahle bakaThixo, iingcinga zakho ayizongcinga zikaThixo, izigqibo zakho ngomntu ayizozigqibo zikaThixo. Bantwana abahle bakaThixo, ngoko namhlanje sizokuthi ngcikivi, kusenokwenzeka ngcikivi umntu kaThixo. Bawo, ndikuva kakuhle kwaye ndikumamele. Nkosi yam. Ndikumamele kakuhle. Uthetha Ewe bawo. nabakhuluwa bakaYosefu. Ewe Nkosi yam. Thetha nabakhuluwa bakaYosefu. Ewe bawo. Ngoba umhlawumbi ukuba mdala okanye ukuba namandla Nkosi yam phezu komnye umntu, uzibona engangathi unguThixo wena. Ewe bawo. Kukho abantu abancama ubekisonga phezu kwetafile, bengcikivwa nguwe. Kukho abantu bantwana abahle bedinga abancame amakhaya abo bewancanyiswa nguwe. Bantwana abahle bedinga kuba usithi uyinkulu wena kweli khaya. Bantwana abahle bedinga baphuma abantu babhaca bawashiya amakhaya abo abafuna nokujonga ngasemva. Kukho abantu abashiye iikhariye zabo. Bantwana abahle bedinga bazizonda. Bantwana abahle bedinga bezizondiswa nguwe kuba namhlanje okanye kuba namhlanje ubeke okanye Okanye bantwana bahle bakaThixo, ubekwe kwindawo engangathi iphezulu. Ndifuna ukuthi ngcikivi, bantwana bahle bakaThixo, ukhumbule ukuthi bantwana bahle bakaThixo, awucinga obubi yena ngaye. Bantwana bahle bakaThixo, uYehova ucinga okulungileyo. Ngoku usaphethe intambo, ngabe uzirhinyela wena, bantu bahle badinga, ngoba uYehova uyakunika intambo uzirhinyele wena. Bantu bahle badinga, uzirhinyele. Umhlawumbi akazubekho uYakobi, mhlawumbi waba yibhrorhwe phakathi kwakho nomngcikivi wakho. Bantu bahle badinga, umhlawumbi awuzulifumana ithuba lokuthi, bantu bahle badinga, ubuyele kumngcikivi wakho. Kodwa yilumkele into oyenzayo namhlanje, awulazi ingomso. Bantu bahle badinga, umhlawumbi abantwana bakho, bantu bahle badinga, bangasafarisha ngesenzo senzayo. Umhlawumbi bantu bahle badinga, umfazi wakho okanye bantu bahle badinga, isizalo sakho, isizukulwana sakho, bantu bahle badinga, singasafarisha ngesenzo osenze namhlanje. Mngcikivi, ilumkele into yenzayo. Bantu bahle badinga, umhlawumbi bantu bahle badinga, njawucinga ubana ubeka amalahle phezu kwabantwana babantu, bantu bahle badinga, kanti la malahle uwabeka phezu kwentloko yakho. Bantu bahle badinga, umhlawumbi bantu bahle badinga, uzenza, bantu bahle badinga, uhamane, bantu bahle badinga, umhlawumbi kuzawulenga wena kule ntambo, ucinga ubana izawulenga omnye umntu. Bantu bahle badinga, umhlawumbi ucinga ubana izinto ezilungileyo, bantu bahle badinga, zilungele wena. Eli hashe ulikhweleyo, bantu bahle badinga, namhlanje, bantu bahle badinga, nokucinga, bantu bahle badinga, izinto ezilungileyo zezakho kuphela. Unyathele nabani ocinga uba umnyathele ukuze uphumele ngaphaya. Umhlawumbi bantu bahle xa eziguqula uThixo, bantu bahle badinga, ebonakalisa iingcinga zakhe ebantwini, awuzuthanda wena. Bawo, ngoku sasisakhula kukho ibali owayethanda undibalisela lona, apho kuxabana oomakhelwane ngokunaba kwethanga egadini, linabe liwelele kwamakhelwane ngenxa yomona okanye yokungavani kwabantu. Athi lowa, le nto yakho iyangcolisa apha. Athi naxa etshenta igadi okanye etshenta ingca, athathe ingca yakhe ayiphose kuba efuna ukumosha le nto yokunaba kweli thanga apha eyadini yakhe. Bantwana bahle bakaThixo, le nto ingangathi idala umbhodamo. Bantwana bahle bakaThixo, abe yena uyamosha okanye ucima laa nto yokuzenza kuphucuka kukammelwane, amane ethatha ingca iphose phaa, kanti ngaphantsi ithanga liyakhula. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sibona into yokuba uthi uYosefu laa nto naniyenzile nayenza into yokuba kuncedakale abantu abaninzi, kanti kusenokuthi le nto wena mntu ongcungcuthekisa umntu ucinga into yokuba uyamcinezela, kanti kusenokwenzeka uqhuba umsebenzi kaThixo olungileyo. Bantwana bahle bakaThixo, uqhuba umsebenzi kaThixo kanti wena uza kuma kwicala elirongo. Bantwana bahle bakaThixo, uqhuba umsebenzi wokungcikiva umntu ube kanti uyamnyusa lo mntu, kodwa wena uzabe uhlele ezantsi. Bantwana bahle bakaThixo, uqhuba umsebenzi wokunyevulela umntu. Bantwana bahle bakaThixo, kanti ngomso uzawucela isonka kuye. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba le nto uyenzayo kusenokwenzeka uphemba umlilo wawuzaba mkhulu ukwenzela kufudumale abantu abaninzi. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko kusenokwenzeka wena wenza intlekisa ngoku, kanti kuzawuhlekwa wena ngomso. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko kubalulekile into yokuba uqaphele into yenze emntwini. Bantwana bahle bakaThixo, sinabantu abakhulu ngoku abathi xa bebalisa iinyembezi ziwe emehlweni kwabantu abamameleyo ngoba babengaphethekanga kakuhle. Bantwana bahle bakaThixo, kanti ukungaphathwa kakuhle kwabo kunceda into yokuba namhlanje Sime thina sithi sikhokelwe, bantwana abahle bakaThixo. Ngoko wena mngcikivi ungacingi into yokuba wenza into ekonwabisayo namhlanje, kanti ngomso unyusa umsebenzi kaThixo. Bantwana abahle bakaThixo, wakhe umsebenzi kaThixo wanyuka. Bantwana abahle bakaThixo, abantu becinga into yokuba bayazi, bathathe isithaba sameva basibeke entloko, bamane bethatha imvubu babethe emqolo, kanti namhlanje sizawuma sithi uThixo usithandile sonke, sancedwa ngegazi lakhe. Ngoba umngcikivi wayecinga into yokuba uyahlekisa, kanti ngaphantsi kuqhubeka umsebenzi kaThixo. Bawo, siphume sigoduke. Sigoduke bawo. Siphume sigoduke. Mntu ongcikivwayo. Ewe bawo. Ayikokwakho. Hey, ukuziphindezela. Kunjalo bawo. Ayikokwakho ukuziphindezela. uThixo ubuyumva yena xa uziphindezela. Hey Nkosi yam. Iingcinga zikaThixo asoze uzibone, bantwana bahle bedinga zifezekiseka kuwe xa uziphindezela. Xana umntu egibisela ilitye kuwe, bantwana bahle bedinga ufune uphinde uthathela litye nawe ugibisele kuye. Bantwana bahle bedinga kukho abantu ngoku, bantwana bahle bedinga abathi, bantwana bahle bedinga baphumelele ngoku, wayephume kabuhlungu kokwabo. Bantwana bahle bedinga waphuma ebophelele, bantwana bahle bedinga iihafu zakhe eplastikini, bantwana bahle bedinga engena yona ndawo yolala, bantu bahle bedinga ekhutshwa kabuhlungu, bantu bahle bedinga ngoku ubona ikhaya lakhe, ubona abantu babemngcikiva bengezo zinto, bantu bahle bedinga athi xa esiva exelelwa ngengxelo yakokwabo, bantu bahle bedinga acinge abo bantu babendihlukumeza kabuhlungu. Sithetha nawe mntu abantu bahle bedinga ofumene ezo ndaba ezo, bantu bahle bedinga ikhona into efuna abantu bahle bedinga ukuxelela ukuthi goduka namhlanje, bantu bahle bedinga kodwa ukukhumbula laa nto owuyixelelo, ndifuna okanye babeyenzile, ndifuna ukuxelela bantu bahle bedinga, bantu bahle bedinga impindezelo ayiyo yakho, bantu bahle bedinga yayiyinjongo, bantu bahle bedinga umhlawumbi, bantu bahle bedinga uba zange bakugqothe, bantu bahle bedinga uba zange akuncikive, bantu bahle bedinga ubhosi wakho kule ndawo wawuphangela kuyo ngawungekho kule ndawo kuyo, umhlawumbi ngawusaqusha wandawo, bantu bahle bedinga umhlawumbi, bantu bahle bedinga abantu babekungcikiva babekuphushela ukuthi funda, abantu bahle bedinga umhlawumbi abantu babekungcikiva babekuphushela ukuthi yenza ngakumbi, bantu bahle bedinga umhlawumbi aba bantu babehlekisa ngokufeyila kwebhizinesi yakho, babesithi phinda uzame, bantu bahle bedinga banzela ukuthi kuzawubonakala iingcinga eziphakamileyo ngawe, akubuyele kube ngoba babehle bedinga awungoThixo wena, awungoThixo wena, impindezelo ayikho kuwe, ewisezela sona siyababhuqa, babehle bedinga akonelanga na, babehle bedinga ngoba babehle bedinga isazela asibalalisi bona, babehle bedinga kodwa wena uba ukhe wafuna ukuziphindezela unciphisa amandla kaThixo, babehle bedinga makhe sibuyele ke emakhayeni ethu, makhe sibuyele kwindawo esoniwa kuzo, makhe sibuyele kwindawo esisisithi saphuma kabuhlungu, saphuma ngeenyembezi kuzo, sisithi asifunwa apha, babehle bedinga sibuye siyokwenza uxolo, ngoba uYehova yena uthi wacinga okubi ngam, yena uYehova wacinga okuhle, ewe bayeke bacinga okubi, uYehova yena uneengcinga eziphakamileyo, unguThixo wezuko, uThixo wembeko, angasikelela amazwi ngoku kude kube sephakadeni. Amen. Amen. Bawo. Masinikele bawo. Masinikele bawo. Bawo, hamba sinikele. Abentsukwini ngibukele indaba bawo. Ewe bawo. Ngibukele indaba ngibona kukho bekuqale kodwa ngathi nguTito Mboweni oye wasishiya. Ewe bawo. Ngilibele ke nalo mphathiswa wayekhona kwakudalanyana ke uPravin. Not uPravin, yena ukhona omnye osandonduka. Ngathi wayekweli sebe lemisebenzi. Labor lam libalekile igama. Libalekile igama lakhe. Kodwa engqondweni yam kube nento ethi bawo ukuthi laa nto kwakusithiwa ulutsha mhlawumbi izawuba abaphathi besizwe sangomso. Ngathi lifikile elo xesha because Phakama mntu omtsha. Because ootata bethu ngoku, ootamkhulu bethu bayasandulela. I wonder sizobe si-ready na? Ewe bawo. Xa kufike elo xesha Ewe bawo. lokuthi siphathe, sobe si-ready na? Yenye into bawo into yokuba unikwe ithuba. Ewe. Yenye into yokuba ukulungele ukuthatha Ukuthatha ithuba. ithuba. Ewe ke bawo, kodwa ke asikho lapho bawo. Cela ke ukuthi nawe xa unikiwe ithuba mawucofe usubscribe, ucela usubscribe, ucofe ulike, ucofe nala notification button kwenzela ukuthi izokukhumbuza xa kuqala inkqubo yecawe yabantu abangacawiyo ngo-5 o'clock, rhoqo ngeecawe ezi. Nakwindawo ke ohamba kuyo siyakucela ukuthi uxelele abantu odibana nabo ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka apha ku-YouTube, ibhexeshwa ke ngobawo wakabonani. Ewe, bawo. Hamba nam ke ngamanye amathuba, mhlawumbi ke ngamanye amathuba uyawuphinda umbane umbhaqa ehamba nam. Njalo, Bawo, bawo. ingingqi imise kanjani Siya namhlanje? engingqini bawo, kodwa ke phambi koba siye engingqini siyathemba bawo into yokuba abantu apho bakhoyo nabo basemvuleni, ukwenzele imvula le bayavakala apho bacingile yabo. Ewe, bacingile yabo, bawo. Ngoba singoNowa namhlanje. Imvula. Siphuma Yes. isitsho. Kodwa ke sisengingqini bawo. Sisengingqini bawo. Sisengingqini. Ingingqi ithi ungandilibali nam. Ithi ke abantu bona bayancama, wena awulibali. Izithembiso zakho zenzeka ngokwexesha lakho. Ixesha thina liyasiphelela, wena uyalazi lizophela nini. Kungako sixhalaba ube wena usazi. Asikho isidinga sakuzixhesha. Ndibonile unyusa abantu abangaziwayo. Ndibonile uguqula izinqala neenyembezi. Usenza uvuyo olumangalisayo neenyembezi. Owam umnqweno kukuba ungandilibali nam. Hey, Nkosi yam. Mhlawumbi undifundisa umonde nokunyamezela. Mhlawumbi indlela endenza ngayo ayinawo umfaneleko. Kodwa ndinalo ukholo lokuba elam ixesha lisendleleni. Ngokuba ndisazi awunakundilibala nam. Ekulingeleni kwam ndomisa igama lakho. Ndithi ekuhluphekeni kwam bendigcinwe ngamandla akho. Owam uThixo akavumanga ngam. Ndoma ndingqine ukuba awundilibelanga nam. Sisathandaza sivule amehlo. Ezi zindumiso zengingqi, kodwa yona le yicawa yabantu abangacawiyo. Bawo, masigoduke. Masigoduke, bawo. Fefele Nkosi yethu Yesu Kristu, thando lukaThixo nobudlelwane bomoya oyingcwele ungahlala kuthi sonke. Idibuye iNkosi yethu izolanda ibandla ngoku nangonaphakade. Amen. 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 ecaweni. Icawa besiyenzele wena ukuba khanguye ecaweni, ingakumbi le cawa siyenzele wena. Siyibulele kumntu wonke osibukeleyo nosimameleyo kwade kwaleli thuba. Masiphinde sidibane kwiveki ezayo ngecawa ngentsimbi yesihlanu. Enkosi bazalwane. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo athandazekayo. Bye bye. Bye bye. Enkosi. Baba yini, baba yini.